Mwanchu murigeri aso gukorera emese kionga chinsebero botuko bwarero nigo bono abaibori na boigo aborokia banyareko babagwesokia na kuboria ababwatani bonsi ase sekteria yechigosori kubakonya aboroko ase chisukuru kwegenderia ase miroberio yabo ye chigosori anigane kiwase getikia gesabakwa ase aboroko besokia ase obonge koenekia chigosori ase nchire ya moyo kugenda kwegenderia ase ensemo yabo ye chitalanta muna gotumanyo murikito Gabriel Nyakundi. Dichkorere no nigo chigosori chichiskuru chichi primary na boigo junior secondary chene kiwa asegeti kyagesaba kwa ekigotoka ase bunge Nyaribari Masabe county ya Kisii ase aborokiwa borokia ebiego byabo anene mono asokurutari gena okumnyoka egeti ogutuma amarobo na kuruta ritmo ase omunyaruka oyomo anene mono umanyekaine munamura junior orokia ekewakia ekyokumnyoka ase orokia bande ebuse asaganirie merimura uche kumubwatesia erinde kwenekenere ekewakia enkoegenderia kire Ngo kome school ya Nyamakanda primary school. Ngo mnyakomo mo 2000. Ngo sawamerura bango nyende na barao. Ngo sari tsoko minyoka una mwaro mwana okoro kwa rutumo asang'anyi baminyokire baka obaire number 1 cheteinse batekere chimbambaru togo saba serikali nyara ko yagutuma chibese skuru abana banyara ko ba supported abana na banki balega abagwate byegwa mbali it's only okonyora kwa abayibuli kore inse na serikali teri gutuma bese yo yari wanche nyara ko bage gutuma byagubya abana mbabwate biranyara ko bagiko bayiratambi bani obo ngongoro skuru ko ko bwali saba merimura abagigete na ko mnyoka iko kyabereka ka number 1 challenge to wetera iko to ta just wati koro taro saba esa ponse to kera watakonya eto gore na koro nashukuru sana michezo ya leo imekuwa mizuri ama kwa kweli wanafunzi wameonekana kufanya kazi ambayo ni ya ziada hapa mbio zimetimukwa hapa watu wamejituma walimu nao katika hali zao zote wamejaribu kufanikisha hafla hii ambayo imeweza kutuwezesha kumaliza shughuli hii ya leo katika wakati mzuri kama huu. Nawashukuru TV yetu ambayo imekuja kutuhariria makala haya. Nawashukuru sana kwa sababu ya kukuza talanta, kwa sababu hii ni mojawapo ya njia ya kuwafanya wanafunzi wakuwe watu wa kutulika katika siku za baadaye. Kingo reporter egeteseni kyagetembe kurwa sebunge Nyaribari Masabe county ya Kisii nchenkoro kwa Nyakundi Gabriela.